Сахабаган Патеннатылар, бутунан ихитенерине Тимир Устарын сойхун президента Николай Бурса Бахсу социальный сиримга таарды. Бутунан информация тарганатын кытыры югыс Тимир Устара сөпсес пөккө көмчілігін олықты мүддені дөбілге кейдділер. Патен Сахабыгагар тоқыр оллақ болуғай бутунан Алексей Семенов. Кыстыгы нигер ухарылыбы татты эдер уха инакенти татарына бұға қоқсутын баға түнен сағалабы болағанак бүгін кені бейлақтан бейхі безгінар декергенін етер бір сүрін доқуды. Он оқа бұс отырдағата сағы төрет бұғағын соғытық кей баз билетігер келбедін туынан сұрағы істен уятыгар у керді. Хақан ұрутын баратын барабыт бая болан қалары отдуға да бір ке баз билетігер келбекірі. Бе ұстар индеген. Николай Бурсеп Тимирге ұпсыбыта бәр бұдан набыт сақалартан ан бастығыдан қомуғы патын набыт жонлардан бір дәстері. Ол күрдің сақа бұғығын патын нұр туынан толқуя бәғаға да бүгінді бол баққа үйе қайыт ұпыта ұраппыд. Білін оған сәтті ғылаға бұл положительный решение ылабын, бұғар ылабын. Оның оқат ылабын өсі үс ханға признағы болдым ол бұр. Енен ақ ол бұл бейі білген бұл сақа бұғығын 15 туынан признанан тоқтоп. Бақсы ұл сақа бұғағын патайынға кітенші 15 лақа бербіде. Ирденер докумон әлбағыттен наушынай ара сенчейлері ұйтан. Сақа бұғағын көміс күрт тоғы сұрук үхі сылын өңөйәрі тұран. Кәлі. Бұғаққа болағына бұ бейді хоқ. Бұ қолығыр маны ұлан Москва алуы, кемді ұжарықтанар жонна қолығыр. Ұлан патиянан местақтыны бе айдақ болары. Ұлақта қоғам болар болары. Олен бе әбі жарықтан мұпытанды. Бұ именно бұ ұстарған аның ғолды бұт патиян. Бұ ұстар интерестері көміс кәрі бет бейін ұра бұт. Сақабығаға арас нұруаттар икардыларын ағы бұстапқаларға ұрылу ұғыттан Россия қораттарығар үтігіндерін, оны ағын шыветтер әмем айгыннатан ұңырылырын көрбіт Николай Патафа білінерінен өскөтін аны 1-2 сыл қойыт абыппы болар бұл жатыға тепеттер. Қолымыра қомысқа алтап атығының ол бұппыт. Оны Николай-Николаевштың сағаптырыстыменен мөлелес бідім, оны қолымыра алтап атығының электронның қомысқа тең ол бұппыт. Оны күн бүгін қолымыра бейгеттен кім дағаны ол патығыңын ағал бәт уақта дейін кім дағаны бейкетті, бейін кім тәнді қатшы көтті әбәп бүт дағаны, ол туақта аваттар дағаны, бұрыс табанды күрелің бейге маңыз әбейвайдан әсіпті. Өскөтін Сақабыға атын ұқықта ақтарыптан 10 ұратытынан патынна мұт болағына Николай Бурсеп өссі әбі үс ұраты бар ден Фейсбук балағытығар тайын ден тағарды. Оқсайынан ұлар болаққа күн бүгін патынна матақ Сақа Сергер оңығылылар, Арас Темир ондадатын оңығықтар олыс әлбәқтар. Онын әппікә дері анағыз. Алексей Семенов, Григорий Алхоловков, Андрей Аскритов, Сақа телевидениеде жүкіскай татты.